أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, бакъдолуш исламо вай сутара дина-кх, вай догӀмаш а, вай дегнаш а вон хила долуш долу сифаташех цӀанде аьлла. Амма бакъдолуш догӀмашел хьалха цӀандан дезаш а, бусалба вежарий, дегнаш ду-кх. ХӀунда аьлча кхана догӀучу къематдийнахь цӀенца, цӀеначу дагца веанарг бен АллахӀ Дала къобалвийр волуш воцу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». Иштта де ду и къематде, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьан мел дуьнен чохь волуш дукха даьхни хиллехь, доьзал хиллехь а, оцу ден чохь хьан цара хьуна цхьана а хӀуманца пайда бен боцуш де ду иза. Делахь а, цӀена хила долуш долу дагца хьо веана вацахь а. «ولأن القلب هو محل نظر الله تعالى إليه». И дог цӀандар уггар хьалха хӀунда ду аьлча, и АллахӀ Дела шега хьоьжу меттиг и йолу дела. Цхьаболчарна моьтту шайн куцашка хьоьжуш ву АллахӀ Дела, амма бакъдолуш и АллахӀ Дела вай дегнашка хьоьжуш ву. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم». Баккъала АллахӀ Дела шу куцашка хьоьжуш вац шуна, я шу даьхнашка хьоьжуш вац шуна иза, шу хьоле хьоьжуш вац шуна и АллахӀ Дела. «ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Делахь и АллахӀ Дела хьоьжуш ву шуна, аша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатанга а, аша лелош хила долуш долу белхашка а, шу дегнашка а, шу дегнаш чохь йолу ойланашка а хьоьжуш ву шуна АллахӀ Дела. «ولقد حذر المولى تبارك وتعالى من أمراض القلوب». Баккъала а беркате, сийлахь веза волчу АллахӀ Дала шех Ӏалашдо аьлла боху бу-кх и дега цамгарш. ХӀунда? Бусалбачу нахана цунах вуно боккха даккхий зенаш долу дела. «فأمر بالاستعاذة منها». Оцу белхашех АллахӀ Дала Ӏалашдо аьлла-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد». Вай массарна а дойуш сурат ду-кх хӀара. Ахьа алалахьни, со Ӏалашдо-кх Ӏуьйре хьакхетийтина волчу АллахӀ Делаца, «من شر ما خلق», АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу массо а хӀума, цуьнгара хьайна зен даларх Ӏалашдо алалахьни. Буьйсане тӀекхаьччу хенахь, буьйсане гуттар а Ӏаьржа елчу хенахь, бодане хиллачу хенахь, оцу чохь хин долуш долу зенах, вочух Ӏалашдо алалахьни. «ومن شر النفاثات في العقد». Тайнах шаднаш беш, цу тӀе хӀуфф олуш, бозбанчалла лелош хила болчарах, церан гӀонах Ӏалашдо алалахьни. «ومن شر حاسد إذا حسد». ХьагӀ еш хила волуш волчун хьагӀнах Ӏалашло АллахӀ Делаца алий, шеца Ӏалашло алалахьни. Ӏалашлолахьни аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш, оцу аятангахь диъ хӀума билгалдаьккхина, оцу диъ хӀуманах АллахӀ Дала Ӏалашло аьлла омра дина-кх вайга массаьрга. ХӀун ду и диъ хӀума аьлча, «الإضرار بالخلق», Делан халкъана хьайгара зен далийтар, «والسعي في الإفساد بالأرض», латта букъ тӀехь бохамаш беш хьо лелар, «والسحر», бозбанчалла леладар, «والحسد», хьагӀ хьан хилар. И диъ хӀума тӀех доккха ду, ай бусалба вежарий. ХӀунда и АллахӀ Дала Шен оьгӀаздо тӀейоссош болу белхашах и долу дела, и боху шегахь болуш волу стаг хӀаллакьхилла а волу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай Ша реза воцуш хила долчу массо а сифаташха. Ай бусалба вежарий, дега цамгаршех юха вай хьехош дӀадаханчу хутбангахь дуьйна вай хьагӀо йолийна, и хьагӀ олуш хила йолуш йолу и ун, и дега цамгаршех ю иза. فالمؤمن الطاهر الصادق في إيمانه لن يكون حسودا أبدا. Баккъала ийман диллина хила волуш волу бусалба стаг, баккъала шен ийманехь бакълуьйш хила волуш волу бусалба стаг, и цкъа а хир вац шен бусалба вежаршца хьагӀ йолуш, цкъа а хир вац иза. ХӀунда? Цуьнгахь я ийман, я хьагӀ шайн ший цхьаьний кхета йиш йоцу дела. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: لا يجتمع في قلب عبد الإيمان والحسد. Баккъала цхьана лайна цхьана даг чохь, лайна цхьана даг чохь ийманний, хьагӀ а ший цхьаьний гуллур ма дац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа бахьана хӀун ду те вайгара хьагӀ ялар? И хьагӀ бохуш хила долуш долу къа вайгара далар бахьана хӀун ду те аьлча, уггар хьалха بغض المحسود, и хьагӀ еш хила волуш волу стаг хьуна ца везар ду-кх. Масалан, цхьа дозалла ду цуьнан хьоьгахь доцуш хила долуш долу, я цхьа дика болх бу цуьнан, наха оцу тӀехь и хьестош, и дукха везаш, и бахьана долуш. Я кхин а Делан неӀматех цхьа неӀматехь са а ваьлла иза, даьхница хуьлийла иза, белхаца хуьлийла иза, Ӏилманца хуьлийла иза, и бахьана долуш, я цхьа хьагӀ еш хила волуш волу стаганна, цо цуьнца хьагӀ а лоций, и белхаш цуьнгара дӀадовла лаьа цуьнан. Цундела уггара вай хьагӀанга озош хила долуш долу бахьанашех хьалхара бахьана хӀун ду, и важа ца везар ду-кх. ШолгӀа бахьана хӀун ду, бусалба вежарий? الكبر والعجب, куралла ю-кх. Кураллий а, хьой лакхара хеташ, хьай ду, хьой чӀогӀа хетар ду-кх. Бакъдолуш а, оцу хьагӀане бух бу-кх иза. КхоалгӀаниг حب الرئاسة, хьалхе езаш хьо хиларий, доьалгӀаниг السخط على قضاء الله تعالى, лекха волу Делан кхелана хьо реза ца хиларий. ХӀунда аьлча ахь хьагӀ еш хила волуш волчун деллаг мила ву? АллахӀ Дела ву-кх. وما بكم من نعمة فمن الله. Цхьаьнгахь цхьа а неӀмат ма дац, АллахӀ Дала деллаг бен. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху иза. Цундела и белхаш ду вай оцу хьагӀане озош хила долуш долу. Цундела уьш дӀадаха хӀун лело деза те? ХьагӀ йийцаш, оцу хьагӀангахь хуьлуш долу къа дийцаш, АллахӀ Дела цуьнан балхана моццул оьгӀазвахана ву дийцаш, и дег цамгаршех и цамгар ю аьлла дийцаш, цуьнан дарба хӀун ду те аьлла, дарба дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. ХӀораммо цунах пайда а оьцур бу вай. Хьалхарниг: على الحاسد أن يعلم أن الإمساك عن الشر صدقة. Уггар хьалха хаа деза, ахь хьагӀ ечу хенахь, и хьагӀ ца еш, и бусалба стагахь маьрша виччий а, АллахӀ Дала ша комаьрша хиларх терра, ахь сагӀа делла санна, хьуна ял луш хилар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: على كل مسلم صدقة. Массо а бусалба стагана сагӀа дала деза, элира Делан Элчано. Цуьнга элира тӀаккха: أرأيت إن لم يجد, ай Делан Элча, и дала сагӀа ца хилча хӀун дан деза аьлла. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. Шен куьйга цхьана балха а вахана сом даьккхина, шена а пайда бийр бу цо, ша даьккхина долуш долу сом сагӀина а делла, цунах пайда бийр бу-кх цо аьлла. ТӀаккха вукхо элира юха: ай Делан Элча, и болх бан ницкъ ца кхаьчча хӀун дан деза со аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира: يعين ذا الحاجة الملهوف, ша цхьа гатвелла, накъосталла оьшуш хила волчун накъосталла дийр ду-кх аьлла. Юха а элира вукхо: ай Делан Элча, и болх бан ницкъ ца кхаьчча хӀун дан деза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يأمر بالمعروف, нахана диканиг хьоьхур ду-кх цо аьлла. Вукхо элира тӀаккха: и болх бан ца хаахь хӀун дан деза, Делан Элча, аьлча, Делан Элчано тӀаьххьара жоп делира: يمسك عن الشر, шегара гӀо ца даличчхьанний, فإنها صدقة, иза ду-кх цуьнан сагӀа аьлла. Хьайгара ахь гӀо ца даличчхьанний сагӀа делла санна ял луш ю хьуна АллахӀ Дала. Иза долуш долу хьадисангахь: فدع الناس من الشر, нах Ӏад биталахь хьайгара гӀониг даларх, маьрша биталахьна уьш, маттаца, хьагӀанца, кхидолчу массо а хӀуманца, и нах хьайгара долуш долу зуламах ахь маьрша битахь, فإنها صدقة, баккъала хьайн дегӀа тӀера ахь сагӀина дӀалуш сагӀа ду хьуна иза аьлла. Цундела вай хьагӀ ечу хенахь, и хьагӀ юхаозо еза вай, вай уггар хьалха дага а доуьйтуш, и хьагӀ ахь юхаозаярций а иза Ӏибадат ду-кх. ХӀунда аьлча собарх цхьа дакъа и долу дела, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума ца леладарх цхьа дакъа ду иза собарх. Ахь хьайгара ледарло ца ялийча, сагӀа делла санна, кхин тӀе ял хуьлуш ю хьуна. ШолгӀаниг дарба хӀун ду аьлча, аса хьагӀ еш хила волчунна, хьагӀ еш хила волчунна хаа деза, ша еш хила йолчу хьагӀанца шена зе деш ша хилар дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь шена зе деш ву иза. ХӀунда аьлча и хьагӀ яра даккхий къинош юкъахь уггар ирча къа ду иза. Ӏеламнаха билгал ма-даккхара, бусалба ваша паргӀат, маьрша вагӀа хьуна ца лаарел а доккха муьлхарг хир ду аьлла-кх цара. Иштта оцу дарбанашех ду, бусалба вежарий, АллахӀ Делах, АллахӀ Делах кхоьруш хилар, АллахӀ Делан кхелана реза хилар хьо. فمن لم يرض بقضاء الله لم يحصل إلا على الندم. Делан кхелана нагахь санна и реза воцург мила валахь а, гӀайгӀа а, бала а боцург цхьа а хӀума хир дац цунна. И реза хуьлийла, и ца хуьлийла, АллахӀ Делан кхел лелар йолуш ю-кх. АллахӀ Дала Шен лайшна луш хила долуш долу ниӀматаш, эцу хьагӀ еш хила волуш волчо, мел чӀогӀа хьагӀийчий а, АллахӀ Делан ниӀматаш сецар долуш дац цунна, цхьа а хӀилла карор бац цунна, Делан ниӀмат а эцу шен лайх духатогӀа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا». Дуьненан дахарехь хӀоранна а цуьнгахь дерг а, хӀокхунна хӀокхул, хӀокхунна оццул, хӀокхунна Ӏилмагахь хӀара са ваккхарца, хӀара кхидолчун са ваккхарца, хӀоранна а дош дерг декънарг ша ву боху сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Иштта ас дарбанашех ду хьуна: «أن يبرك إذا رأى في أخيه ما يعجبه». Хьайна, хьайн бусалба вешехь, хьайга тамаш беш хила долуш долу хӀума гинчу хенахь, хьайн хьагӀ я хьайна дага ма-тессинехь, ахь цунна алар: «Эцу АллахӀ Дала беркат дойла хьуна хӀокхунгахь». «Эцу АллахӀ Дала беркат дойла хьуна», аьлла, и хьагӀ хьайн хьалха эккхале, цул хьалха и доӀа дар, иза цуьнан дарба ду хьуна. Иштта ас дарбанашех ду хьуна: «أن يصنع نفسه نقيض ما يقتضيه الحسد». Эцу хьагӀно хьоьгара лоьхуш хила долуш долчу хӀуманна нийсса бӀостанехьа дерг ахь леладар. Масалан, эцу хьагӀ еш хила волуш, ахь хьагӀ лаьцна хила волуш волу стаг, хьайн даг чу шеца хьагӀ йиккхина хила волуш волу стаг царна, иза нахана юкъахь диканца хьехавар. Дика бусалба ваша ву иза. Дика накъост ву иза бохуш, и хьагӀ во ахьа, я цуьнан царна хаза гӀиллакхехь хуьлу хьо, я цуьнан совгӀат до ахьа, хьайца йолуш йолу хьагӀ йохаярхьама. Бакъдолуш а, и совгӀат дар, иза дег цамгарш дӀайохучу белхашех корта боху бу иза, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تهادوا تحابوا», вовшех совгӀаташ делаш, вовшех дукха дезар ду шу. КхоалгӀаниг, тӀаьххьарниг: «التوكل على الله». Нагахь санна кхечуьнгахь долуш долчу хӀумангахь шен даг чохь хьагӀ иккхинехь, цуьнгахь дерг шен хӀунда дац те аьлла, и нагахь санна шен даг чу иккхинехь, эцу АллахӀ Далла тӀе бохбиллар. Эцу АллахӀ Далла тӀе бохбиллачхьана а, эцу АллахӀ Деле дехчхьана а, цунна делларг АллахӀ Дела ву, хьуна дала йиш йолуш верг АллахӀ Дела ву-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Шена бохбиллинарг мила валахь а, кхин цунна цхьа а хӀума оьшуш дац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела иштта эцу белхашца шен даг чу хьагӀ иккхинехь а, эцу белхашца хьагӀ эккхо еза-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза воцу хила долуш долу массо а вон хила долу сифаташех а, сакхталлашех а цӀандойла вай, бакъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Цхьа стаг хилла цхьана замангахь. Юха ша дӀакхелхачу хенахь шиъ кӀант висина цуьнан бухе, шина кӀантана дуккха а даьхни дитина цо. Юха и да дӀа а кхелхина, и дӀа а воьллина, шина кӀанта шайн дас шайна дитина хила долуш долу даьхни шина декъе декъна. Шина декъе декъа а декъна, жимах волуш волчу, шимма воккханиг воцуш, шолгӀачо, жимах волчо, шена деана хила долуш долу дакъа, шен дакъанах долуш долу даьхни, тӀаккха йохк-эцар лелаярца, эцу агӀор хьовзийна-кх цо. Ша лелош хила болуш болу белхашкахь, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, ша йохк-эцар лелочу хенахь, йохк-эцар цӀена лелош, цу тӀера закат дӀалуш, бусалбачу нахана сагӀина хӀума луш, цкъа а шена тӀевеана йоьхуш хила волуш верниг вуха ца верзош, комаьрша а волуш, АллахӀ Делаца цӀена а волуш, шен боху иштта дӀабахийтира цо. فنمت تجارته, АллахӀ Дала беркат дира цунна, йохк-эцар са а елира цунна, وازدادت أمواله وأصبح ذا ثروة طائلة, цул тӀаьхьа даьхни дукха тӀетатделла, вехаш стаг хилира иза. ЧӀогӀа аьтто болу стаг хилира иза. Амма шолгӀачо, воккхаволу вашас хӀун дира аьлча, иза тилан некъа тӀе а ваьлла, шена хила долуш долу даьхни а Дела реза воцучу агӀор хьовзийна, хӀаллакдира цо. Маларца а, ловзош йолу хӀуманца а, зинашца а, массо а Дела реза воцу хила долуш хӀуманца а, шена кхаьчна хила долуш долу даьхни а эцу агӀор хьовза а дина, ша дерриге а даьхни хӀаллакдина дӀадаьккхира цо. Цул тӀаьхьа тӀаккха цхьа хан елира, кхаллар эца а, хи эца а аьтто боцуш, оццул къевелира иза. ТӀаккха цуьнан вашина цуьнан долу хьал хаа а хиъна, цуьнан ваша ша волчу дӀавигира иза. Цуьнан ваша вай ма-аллара аьтто болуш вехаш стаг вара. Цо дӀа а вигна, цуьнан оьшуш хила долуш долу массо а хӀума а делла, Ӏан меттиг а белла, даа а, мала а, бох а белла, массо а хӀума а дина дӀатарвинера иза. Амма хӀетте а и воккхаволу вашас шен жимахволу вешас хьагӀ лецира цо. ХьагӀ лецира цо, цуьнан лиъра цуьнгахь долуш долу даьхни дӀадала. и дӀа а даьлла, и ша санна хиллийра цуьнан, оцуьнан царний шен дагана тем безара цуьнан. Цул тӀаьхьа хӀилла ехара цо, шен вашин даьхни хӀаллакдан, шен ваша къе ван хӀилла йоькъуш лелара иза. Шен да, шен ваша оццул шеца дика воллушехь, оццул къинхетаме воллушехь, и шеца йохуш йолу хьагӀ бахьана долуш, шен ваша хӀаллакван гӀерташ, цуьнан даьхни хӀаллакдан гӀерташ хӀилла лелош, цхьана дийнахь и бох лоькхуш, хӀун дийр ду ца хууш, иблис ван цхьа стаг хьийхира цуьнан, даг тесира цуьнан, иза цхьа стаг ву, оцу стагана тӀе гӀо аьлла, гӀан набарца иблисо гӀан гайтира цуьнан. Оцу стагана тӀе вахча, цо гӀо дийр ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа хӀара стаг, и волчу дӀавахара, и стаг вара, кхечу цхьана генахь Ӏаш стаг вара иза. Ша тӀехьаьжча, ша хьагӀ лаьцча, шеца хьагӀ лаьцна хила волуш волу стаг хӀаллакьхуьлуш, я цуьнан даьхни хуу хӀаллакьхуьлуш, чӀогӀа бӀаьрг лоцуш, чӀогӀа вон стаг вара иза. Цо элира цуьнга: «Шен вашин даьхнина ахь ван а веана, цуьнан даьхни тӀе бӀаьрг а тоьхна, ахьа хьагӀ а йина, цуьнан даьхни хӀаллакдахь, ша хьуна дуккха даьхни лур ду», — аьлла, эттехь барт бина, цхьана дийнахь и шиъ, шен вашин йохк-эцар лелош хила йолуш йолу туьканаш йолчу цуьнан хӀусамаш цигахь хилла, цуьнан дерриг даьхни цхьаьна гулдина цхьана меттехь хилла, эцу меттиге тӀевигна цо и хьагӀ лоцуш хила волуш волу стаг. ТӀе а вигна, тӀекхаьччу хенахь дукха улле тӀевига йиш яц цуьнан, хӀунда аьлча вашин гучувер ву иза. Иштта цхьа мил аьлла, оццул хила йолуш йолу меттиг юкъахь а йисина, эццехь сецна, хӀинца кхин тӀе гӀойла дац вайшина, хӀинца дӀахьажал аьлла цо, и догӀу даьхнаш, и догӀу туьканаш, и догӀу хӀусамаш, и догӀу массо а меттиг, и шайн мел долуш долу даьхни шен вешин ду хьуна, цу тӀе бӀаьрг тоха, цуьнца хьагӀ а лаца, цуьнан даьхни хӀаллакьхилийта аьлла. ТӀаккха вукхо элира: «يا لقوة بصرك، أتراه على هذا البعد؟» аьлла. Ма тамашийна хӀума ду-кх, ма дика бӀаьрса ду-кх хьан, элира вукхо. Ма дика бӀаьрса ду-кх, оццул генара го-кх хьуна иза аьлла. «ليت لي بصر قوي مثل بصرك», дӀа а висийла, са делира хьан санна дика бӀаьрса аьлла. فشعر الأخ الأكبر بألم شديد في رأسه فسقط. ЦӀеххьана лазар деара вукхунна тӀаккха. Лазар деана охьавуьйжира иза, эцу хьолехь хьала ма ца гӀеттира иза, бӀаьрса дӀадаьлла бен. БӀаьрса дӀаделира цуьнан, ومرت تجارة أخيه سالمة لا يمسها سوء. Ткъа ваша цуьнан хьагӀнаххий, цуьнан гӀонаххий кӀелхьарвелира, цуьнан даьхни кӀелхьарделира. Цундела хьагӀ лелош хила волуш волу стаг уггар хьалха шена зулам деш ву иза, шена гӀо бохбеш ву иза, ткъа вукхунна хьал иза АллахӀ Дала цунна делларг, цунна духатоха, цунна дӀадаккха, и Делан ниӀматаш цунна дӀахадо цунна ницкъ кхочур бац, хӀунда аьлча АллахӀ Дела кхел, АллахӀ Далла ма лаьа лелор йохуш йолу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу хьагӀнах цӀандойла вай, бусалба вежарий. Вовшах хьагӀ лаца мегар дац, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تحاسدوا». Вовшах хьагӀнаш ма елаш аьлла, амар дина шуна вайга, весет дина шуна вайга, вовшах хьагӀ ян муххале мегар дац, вовшах Дала беркат дойла хьуна. Дала беркат дойла ахьа лелочуьнгахь бохуш, вовшах диканца доӀа дан деза-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.